ŋut ɛ do̱ŋ kɛ dɔlɔr mi ca wä ka̱m ji̱. Kɛ ɣöö dɔlɔr ɛmɔ nhɔk ni puɔ̱nydɛ ci nhɔk ni liɛl nyimaar. Ji̱n gat nyal a tɔt ɛmɔ mi ji̱n dɔ̱ŋ nhɔk ni ŋa̱cɛ jɛ rɛy lɔaacdɛ ɣöö ci nhɔk ni liɛl nyimaar. Ka kɛ nar ɛn go̱o̱rɛ wä bä wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ce̱tkɛ mɛ cia liŋɔ. Kɛ dho̱l ɛ la cual kɛ duɔ̱ɔ̱p pi̱w dup ɛmɛ kä tuarɛ. A ɣöö kɛ nyam mi nhɔkɛ. Kɛ ɣöö nhök puɔ̱nydɛ ɛ jɛn bi ŋɔak diaal jaak bikɛ gɔaa. Ma thecɛ mɛ kamɛ jɛ kɔn gua̱n ni gaan diaal. Especially yɛn ciɛ man ni kɔ diaal dee te ni rɛy cieŋ ni ro̱o̱l nuäärä. Society duŋ nuäärä nɛmɛ ɛ ɣöö ca lam kɛ run ti 400 years. Kɛ duec jɛ la dua̱a̱c kɛ nyier ni wal. Ti ba kuɔk wuni ti di̱t kä ba kuɔk cɔw mi ci kɛn ɛ gɔ̱r. Ɛ ɣöö society nuäärä ca jɛ lam kɛ 400 to 500 years. Kä lamɔ mi jaathin ɛmɛni mi ce̱tkɛ tämɛ kɛ ɣöö ŋun dua̱ckɛ kɛ gaat ti tiɛtni, dua̱ckɛ nyiee mani nath, dua̱ckɛ kɛ cɔw kɛ ɣöö tëë mi ba cam kä kɛ. Gat ɛ kuanɛ gaat jakä jaak bikɛ cɔwdiɛn ɛn go̱o̱r kɛnɛ bi kɛnɛ nhɔk ɛ kɛn yɛn, especially yɛn ciɛ manɛ kɔ diaal te te rɛy cieŋ tɔ. Cä bi ruac kɛ kɔk kɔn nɛy diaal te kä Western world. Bä ruac kɛ yɛ yɛn ciɛ manɛ kɔ diaal. A kuɛ ka̱n kä Bentiu. A wä ni rɛy Pow. A ben rɛy Lɔɔkä. A wä kä Jikäny. A wuni kua gaat nyiet kua kä päl. Päl a gaat nyiet a lɔr. Cuarɛ nyiee manikun duec. Cuarɛ nyieekun duec. Kä ɣöö bakɛ ka̱m cɔw ti bikɛ kuɛn kɛ ɣöö bia mi̱th. Wuni society dan ca lam a nyi̱ti. Nyier tëë ca duec a gua̱ndɔɔŋni kɔ ni wal. Nyier tëë ca duec a gua̱ni kɔ. Kɛnɛ nyier tëë lɛ nɛy kɛ lɛ bi duec ti. Mi luni ɣöö ca society mɛ cual i̱ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ ca jɛ ciɛn ɛ kɛn. A ɣän ni kuanɛ gaat kuanɛ kɛ jaak bikɛ free. Kuanɛ nyier jaak bikɛ free. Kuanɛ dholi nyier bi jaak free. Kɛ ɣöö ro̱o̱l ɛ te nɛy thi̱n ɛ kä Western world. Nhɔk ram ɛ cɔwdɛ ram nhɔk ram ɛ cɔwdɛ. Thilɛ gat mi puathkɛ. But ŋot ɛ dhɔran ɛ tämɛ rɛy cieŋ ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä. A ɣöö puathkɛ dholi nyier. Duackɛ kɛ ŋapkɛ rɔɔdiɛn. Li̱wkɛ kɛ duec. Kɛ dɔ̱ŋ ca yɔt dɛɛrɛ ca yɔt ŋuɛɛdɛ ca yɔt ruɔkädɛ. Bi gat ɛmɔ bɛ wä li̱w within 2 day. Kä lia̱a̱dɛ yɔp bɛ riet mi bumbum bɛ jɛ ba̱ny piny. Ce̱tkɛ riet tëë ca ba̱ny piny ni wal. A wa̱i̱ni kɔ. A nyiee kɔ tëë ca duec a gua̱ni kɔ. A wa̱i̱ni kɔ tëë wal. Kuanɛ jɛ ka̱n kä 1700 a bä cɔɔr. Riɛk ɛmɔ jakä society duŋ nuäärä ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ walɛ. Kɛ ɣöö guic kɛn nyalɛ ɣöö ɛ financial institution. Mi luni ɣöö ba nyal yiëë kuɔk wut mi cä nhɔk kɛ lɔcdɛ. La ja dua̱c kɛ bakä naŋ rɛy nyieth. Ciɛ mëëdan cä kɔn liɛŋ ɣöö tëëkɛ waydɛ mi ca duäc a gua̱a̱r leni kɔ. Waydɛ mi la cɔal kɛ nyɛ to̱o̱t gua̱ndɔɔŋ a wa ca kɔn duäc kuɔ̱cä puɔ̱nydɛ. Lakin la ɣän ben a liŋ ni jɛ. La ɣän ben a liŋ ni jɛ ɣöö ca duäc. Mɔ ca duäc ɔ ca ji̱th a yieth ca ji̱th a ca gɔn kɛ dubaar ca ji̱th a dɔ̱diɛn ɛmɛ ca gɔn kɛ dubaar ca ciɔk a yɛn kä piny. Cu wuni da̱ŋ ŋuan. Gaat gua̱ndɔɔŋ da̱ŋ ŋuan. Nɛmɛ da̱k gua̱ndɔɔŋ. Nɛmɛ yiëë gua̱ndɔɔŋ. Nɛmɛ pajɔɔk gua̱ndɔɔŋ. Nɛmɛ buɔl gua̱ndɔɔŋ. Cu kɛn nyimandiɛn duäc. Cu kɛn nyimandiɛn duäc. According to the message ɛ la la̱rkɛ a maar mëëdan. Mɛn ni mɛn ci nyɛ to̱o̱t gua̱ndɔɔŋ cɛ bi li̱w 2 day later. Gaat gua̱ndɔɔŋ diaal cikɛ thuɔ̱k kɛ lia̱a̱n gaat ciɛ maar mɛ ruac thokdanɛ. Kä kɔn mɛ te nɛy ɛ ci nɛy kuën kɛ nyal. Dhɔra kɔn bi gua̱l gua̱ndɔɔŋ. Thil ram kuën kɛ nyal. Kuën ni kɛ buɔ̱m lial nyimuɔɔr ɛn ci rialikä ji̱n bi kuɛn kɛ jɛ. Ci nɛy kuën kɛ nyal. Mɛmɛ ci nɛy kɛ dap kɛn ji̱n mɛ tɛ̈ pa̱ny ni tëë ca dap ku la nyiee maar a wä ni ɣä nyɔ duɔ̱ɔ̱m ni ci nɛy kuën kɛ kɛ. Ci nɛy kuën kɛ kɛ. Ca ram a ka̱m cɔwdɛ mɛ nhɔk ɛmɔ cɛ ɣɔ̱ŋ wun kiɛ kän ɣɔ̱ŋ wun ciɛ latdɛ. Ma thecä mɛ ɛ ɣän ni nhök ɛ ca lat ɛ dho̱l ɛ cual i̱ duɔ̱ɔ̱p put dupɛ. Ɛ ɣöö bi raan cɔwdɛ nhɔk ɛ nyi ɛ gua̱a̱r ti tiɛni ɛ kɛ cɔwkiɛn nhɔk. Canɛ gaat kɔn pal cɔwkiɛn. Dɔ̱ŋ bi lam ɛmɛ mɛ ca lath mɛ ca ba̱ny pinyɛ ɛ nyier tëë wal tëë ca näk ɛ duec. Nyier tëë ca näk ɛ duec ni wal. Dɔ̱ŋ bi lam ɛmɛ bi rɔɔdɛ lɔ nyɔk kɛ mi wëëkɛ. Ci lam ɛmɛ bi lɛ ŋot kä society duŋ Nuäärä. Ce̱tkɛ mɔ ci mal ben a ta̱a̱ pa̱ny kä society dan kɔn Nuäärä ti te kä Western world. Kɛ kuën ɛ ci tuɔɔk a ta̱a̱ pa̱ny a lɛ wä kuën ɛ ciekdu mi cia te kɛɛl kɛ run da̱ŋ wäl kɛl kɛ run di jiɛn da̱ŋ rɛw. Cia ŋuɔɔt kɛ dap bä ŋot ɛ puɔ̱t yɛn buɔlkiɛn. Kä tämɛ cɛ jɔɔc ɛ bä ɣöö kɛn gua̱a̱r bä kɛn nyiëëŋ bä kuɛn kɛ rɔɔdiɛn. Ci rɔ puɔ̱ni kä diaal every morning lɛ yɛn ka nɛɛni cäŋ. Kɛ rɔ puɔ̱ni kuäni. Kuɛn nyiëëŋ rɔɔdiɛn. Kuɛn kɔn rɔɔda kɔn gua̱nikun kɛ manikun. Kɛ ɣöö ka̱n buɔl manikun ka̱n kɛ puɔ̱ni wal. Ɛn ɔmɔ tëëdi ta̱a̱ pa̱ny ci mal cärɛ mi cɛ ben kä society dan. Kɛ ɣöö ka̱m kɛ gat nyaal ka̱m kɛ jɛ cɔwdɛ wëë kä cɔwdɛ ma nhɔkɛ. Kuɛn ɛ tämɛ jälɛ kɛ nyieth jiöök kä Midwest kä United States of America kä Australia kä Canada kä Europe. Kuɛn cärɛ kɛ nyieth jiöök ɛ tämɛ. Pua̱tkɛ buɔl ni ciaŋ. Cieŋ pay ɛmɛ a wä kä pay diɔ̱k, a wä kä pay ŋuan, a wä kä pay dhieec, a wä kä pay bäkɛl. Ɛ kuën, ɛ kuën, ɛ kuën. Bia kä liɛŋ yɔɔ. Kɛ kɔr ɛ puɔ̱n ti̱ti̱. Ɛŋu? Ɛ jɛn ɣöö ci mal te wanɔ. Ɛ ɣän ni yɛn ciɛ manä kɔ diaal ti̱ti̱ ti̱ti̱ rɔ cieŋ ti. A wuni. Ɛ känɛ kä Bentiu. Ɛ bɛ yuat yiër dhɔr la cɔal kɛ cɔl cäär ɛmɛ dhɔr Rol Gaa-jaak. A wuni. Rol Jikäny. A wuni kuanɛ gua̱a̱r nyiet. Canɛ gaat kɔn, canɛ nyiee kɔn pal cɔwkiɛn. A gat nhɔk cɔwdɛ ce̱tkɛ mɛ ca lar a dho̱l mi la cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Put Dupɛ. Jal Nyabiɛl bä laŋ kui̱ ro̱o̱l tuɔɔk. Kui̱ go̱o̱ru kɛ kɛn yɛ guic. A lɛ wä ji̱n mi ruac kɛ kui̱ go̱o̱rudu puɔ̱ny go̱o̱ru. Ɛ jɛn nhök ɣän ci thuk ɛn ɛmɔ. Ɛ ɣän ɛ nyiŋ nhɔk cɔwkiɛn. Ɛ nyiŋ tuar. Ɛ nyiŋ cɔwkiɛn nhɔk. Ɛ nyiŋ ca kuk cɔwkiɛn. Nɛmɛ cakɔ discuss kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛɛliw kɔn ɛ youth. Te nɛy thi̱n. Ɛn ɣöö society dan ca jɛ lam. Ca jɛ lam kɛ nyier tëë ca duecdiɛn tok ni kɛ 1700, ni kɛ 1800, ni kɛ 1900, ni nɔ all the way down to present time. Gua̱a̱r nyier tëë ca duec ni wal. Ci raan li̱w kɛ duec, ci raan li̱w kɛ ŋak, ci raan li̱w kɛ ɛn mi ci tuɔɔkä jɛ. Kɛ ɣöö ca näk ɛ gaat man. Mama bɛ riɛn mi bumbum bɛ ba̱ny dee wec. A gaat maar cia bi lɔ kuɛn kɛ nyal. Ciɛ mɔ kän gaat gua̱ndɔɔŋ kän kɛ kuɛn kɛ nyier kä kɔn gaatkiɛn kän ci nɛy kuɛn kɛ nyier. Ɛmɛn mi ce̱tkɛ tɛmɛ. Kuäär amɔ kɛ buɔ̱m liɛl nyiman ɛn cɛ rialikä la jɛn. Kä kɔ kɔn gaat gua̱ndɔɔŋ diaal. Kɛ ɣöö gaat gua̱ndɔɔŋ kä da̱ŋ bädäk. Wun mi la cɔal kɛ gua̱ndɔɔŋ muɔ̱ny cɛ kuɛn kɛ mɛn da̱ŋ rɛw. Tëë ciekdɛ ni Nyapur Nyuɔt jiɛ ko̱r. Tëë ciekdɛ ni ala man gan gua̱ndɔɔŋ dɔ̱diɛn ni Nyaŋuɛn duɔt kä ciötdɛ ca pa̱r wec. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Mi luni ɣöö kuën kɛ tekɛ nyiee manikiɛn, but ci na kuën. Ka, I mean, ci nɛ kuën kɛ nyier. Kuäär amɔ kɛ kuëndɛ. Ɛŋu? Ɛ riɛk ɛ di̱t ɛ ca lat ɛ kɛn. Ɛ riɛk ɛ di̱t ɛ ca lat ɛ kɛn ɛ ca nyimandiɛn ci kɛn ɛ duec. Ci kɛn ɛ duac cɔw kɛ ɣöö bikɛ ɣɔk jek. Cu nyimandiɛn ni nya to̱o̱t cuɛ li̱w kɛ duec. Kä diaal wä jɛ bä cikɛ kɔn ji̱ gua̱l gua̱ndɔɔŋ rɔ tekɛ jɛn that character. Jakä society dan kɛɛliw kɔn Nuääri. Ci gua̱a̱r ti ŋuan cikɛ li̱w kɛ duec. Mi luni ɣöö mi wä kɔn ji̱ dee guec i̱ yɔɔ ɛn ɛmɛ. Mɛ jiäk kɛ society danɛ. Ɛ jɛn wä something wrong somewhere. Kä something wrong somewhere ɛŋu? Ɛ threat ɛmɛ mɛ la kɔn a käm nyiee kɔnɛ. Mɛ la yɛn a käm nyiee manikunɛ. Kɛ ɣöö ji̱ kuɛn kɛ bärɔɔn. Bärɔɔn mi duaaŋ. Bärɔɔn mi cä nhɔk. Mi jɛn ɛ lo̱k ɛ jɛ yɔ bia jɛ duec, bia jɛ duec, bia jɛ duec, bia jɛ duec. La gat cua thil choice. Mi cɛ rɔɔd mi kän ɛ li̱w te dee-dun. Bɛ jiɛɛn bɛ rɔɔd ɛ wä ŋak. Bɛ rɔ wä ŋak kiɛ bɛ li̱w te dee-dun. Ɛ then bia cu ŋa̱c ɛ ɣöö ci kɔn ɛ ku la guic ɛ ɣöö bɛ cakɔ nyimandan näk kɛ duecɛ ɛ duɔ̱ɔ̱ri bɛ kulɛ teti la kɔn ɛ ku la gɛɛy. Bia cu kui̱c yɔ mi thuk yɛn ɛ lɛm lɛm, mi thuk yɛn ɛ lɛm lɛm, yɛn ji̱ dhuaar ɛmɔ, mi thuk yɛn ɛ lɛm lɛm, mi thuk yɛn ɛ lɛm lɛm. Bia jɛ ga̱a̱y. Cia jɛ ŋic ɛ ɣöö nɛnɛ te mi di̱i̱t mi cia la̱t cä ŋɛ pan. I̱ cia nyimandun ja̱a̱ŋ a bɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö kuk yɛn ɛ cɔw. Cia nyimandun cia jɛ näk kɛ duec kɛ ɣöö cia yɔ̱t ruɔkädɛ, cia yɔ̱t lɔɔcdɛ, cia yɔ̱t däärɛ, cia ja̱a̱n nin ɛ rɛy nyieth, cia ciök kɛ yɛn kä jɔk, cia ji̱th kɛ yɛn kɛ dubaari, cia thok dagɔn kɛ dubaari, cia yɛn kä piny inɛnɛ ku nyi̱i̱th ɛ la cam. That's the real torture right there. Kä nɛy ti ku nyimandiɛn ku kän ɛ torture mi dap kɛ kɛɛl amandiɛn kɛɛl. Riet ɛn dee nyimandun ɛ lar ŋäc yɛn gua̱a̱th ɛ la pek ɛ thi̱n. Lɛ yɛn luaal lac kɛ lac jiök mi ci thiek cam yɛn society nɔmɔ. Ciɛ mɔ ci nɛy lɔ lac kɛ lac jiök mi ci thiek cam mɔ. Mɛ ci gua̱n nɔkɔ lɔ lac kɛ lac jiök mi ci thiek cam mɔ. Cikɛ li̱w kɛn diaal kä ŋa̱t gua̱ndɔɔŋ tëë dua̱c kɛ nyɛ tööt. Cikɛ li̱w kɛn diaal including gua̱a̱r. Kä kɛn bä tëë ci duɔth jɔk. Tëë ci duɔth jɔk kɛn kɛ lɔ kuɛn kɛ nyal. Dap kɛ nyier ala thuɔ̱k, dap kɛ kɛn gua̱a̱r gua̱ndɔɔŋ, dap kɛ kɛ ala raan a dap ni kɛ cua̱ ŋiɛth. Kä raan kuɛn kɛ nyal kä kɛ. Kuän kɛ kɛ buɔ̱mdiɛn ro̱l Gaa-jaak. Kuän kɛ kɛ puɔ̱r kakädiɛn. Bikɛ ɣɔ̱kiɛn kɔk. Ci kɛn kuän kɛ nyal. La pal kɛ ni nyal a lɔr. Ro̱l Gaa-jaak, ro̱l Gaa-jiök. La pal kɛ ni nyal a lɔr bɛ wä lɔcdɛ. Kɛ ɣöö cɛ ben ala gööth kä kɛ ɛn nya gööl ɛn nyɛ tuɔ̱t gua̱ndɔɔŋ. Cɛ ben ala gööth la ŋak a läk kä bi ŋak a läk kä bi ŋak a läk kä bi ŋak a läk kä. Mëë ci kɛn bi nyuur ci kɛn wee gat ri nyɛ tööt la kɔn a lɛk ɛ kä. Kä cɛ wee di nyɛ tööt ɛ jɛn i̱ ba kɔn thuk. Kä ba kulɛ lɛli ɛ cäŋ lɛl kɔn a ba cäŋ luäk kɔn a ba thil mi bi rɔt. Mëë wa wan kɛ jɛ kɛ ŋuɔt dit ila dit ɛ ŋuɔt kɛ i̱ kä la nyal a lat kɛ cɛ lɛt, it doesn't work. It doesn't work. Cikɛ thukɛ cikɛ thiɛl raan. Ci duɔth ni kɔn kɔn gaatkiɛn. Kän riwdiɛn diaal kän kɛ kuɛn kɛ nyal. Mɛn ni kɔn bä kɔn gaatkiɛn kän nɛy kuɛn kɛ nyiee manikɔ. Kuɛ ram a kɛ la̱tdɛ, kuɛ ram a kɛ la̱tdɛ. Mac ma thiec da̱a̱n walɛ. Ce̱tkɛ mɛn kun nɛy ɛ discuss ni ciaŋ kɔn nɛy nyiëëŋ kä social media. I our message today from youth kɛ ɣä ɣän Chief Honorable kɛ Naath International Radio of America mɛn kun ŋuak diaal la press. Message ɛmɛ wëë kä yɛ yɛn ji̱ piɛny diaal ti la nuɔ̱ɔ̱ri kɔ diaal. Leave our daughter alone. Kɛ nɛy ti nhɔk kɛn kɛ. A raan nhɔk cɔwdɛ kä rɔaadɛ. A nyal pal kɛ cɔwdɛ. A nyal wä a lɔr. Leave our children alone. Mɛn kulɛ di̱t kɛ riɛk ɛmɛ ciɛ thil education kä kɔn. Thil duel gɔrä a jɛn kulɛ mɛ la kɔth ɛ bä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö duŋ mi education cɛ ro̱ŋ kä society dan. Dee kɛn ti diaal ɛ ti dee rɔɔdiɛn guath, dee rɔɔdiɛn guath. Ni ram a lat ɛ cua jek kɛ gɔ̱a̱rɛ. But absent of education kä society duŋ nuɔ̱ɔ̱rä a jɛn ŋot kɛ ti jiäk ti̱ti̱ ti dee liɛl na ŋuɔth thi̱n a jɛn ŋot kɛ kamɔ. Mi ci education mi cɛ ro̱ŋ ɛ ti develop rɛydan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri dee ŋuak diaal dee kɛ wä gɔɔyä. But kɛ ɣöö education is now limited in our society. Yes. Bi all kind of useless stuff like that bikɛ yi̱k still exist. Ɛ bi na ŋot duac kɛ nyɛr kɛ ɣöö ba duɔ̱r cam kä nyal. Mi ci education mi cɛ ro̱ŋ. But kɛ ɣöö kän education kän ɛ ro̱ŋ. Thilɛ gua̱a̱th bɛ wä thi̱n bi nɛmɛ bɛ ŋot rɛydan. But kɛ ɣöö nɔ, let us all talk this out. Canɛ jɛ carry out as the encouragement kä society duŋ nuɔ̱ɔ̱rä. A ɣöö a gat nyal mi duŋ ti̱i̱t a pal kɛ lɔr a cɔwdɛ mɛ nhɔkɛ a nhɔkɛ la jɛn. A kɔn ci jɛ jiök i̱ cɔw ɛmɛ bɛ ji̱ kuɛn. Bä duel gua̱n dɔɔŋ ɛmɛ bɛ ji̱ kuɛn kɛ ɣöö bëë kä America kɛ ɣöö tëëkɛ ɣɔ̱k kɛ ɣöö tëëkɛ nɛmɛ bɛ nɛy muc kɛ yio̱w. No, no, no. Leave that young woman alone to somebody mä nhɔk ɛmɔ. Ce̱tkɛ mɛ ci duɔ̱ɔ̱p put dup thɛ gat mi la cɔal kɛ Nya Sunday. Nya Sunday, Nya Sunday. Gua̱r nyal cɛ beny piny, cɛ beny piny. Cɛ li̱w kɛ ŋuac kɛ tur kɔɔdu. Nya Sunday, Nya Sunday. Kɛn yɛ guici. Puɔnyɛ jɛ ɛ Nya Sunday kɛ ɣöö nhɔkɛ jɛ. Kä Nya Sunday yɔ ŋäcɛ jɛ nhɔk jɛ duɔ̱ɔ̱p put dup. A ɣäni a gaat nhɔk rɔɔdiɛn. A gaat kuɛn rɔɔdiɛn. A kä ku nhök kuɛn. A kä ci kuɛn ni disaster. Cäŋ ca ku kuɛn bä jɛn ŋuɛt a di̱t ɛmɔ, a jɛn wut a di̱t ɛmɔ. Ŋot a bä ci laacdɛ bä ca bä wä gɔaa. Kɛ ɣöö bɛ ŋɔak diaal bɛ kɛ wä cam a jiäk ci lɔcdɛ tɛth. Mɛn ni mɛ bi nɛp thia̱a̱dɛ wä näk ɔ. I̱ yɔ mi ci lia̱a̱ cop i̱ yɔ bɛ lar kɛ thokdɛ. Bɛ wä Kuoth gua̱a̱rdi̱n a ɣän. Kuɔk kɛ ɣä cɔw ɛmɛ kɛ tet. A gaan maar. Kuoth gua̱a̱rdi̱n lɔcdä jiäk ɛ kɛ gaan maar. Gaan maar ɛn ɛmɛ ca jiäk ɛ kɛn bä ruac kä ruaadɛ. Ɛn ɛmɛ ca jiäk ɛ kɛn. Ɛn ɛmɛ ca jiäk ɛ kɛn bi gat nyal mi do̱ŋ tin mɛ wä rɔɔdɛ ŋa̱p wi̱i̱ jiaath. Kɛ kui̱ gat man kɛ kui̱ gua̱n bɛ riet ɛnɔ. Bi gat nyal mi do̱ŋ tin mi duac kɛ ni ciaŋ i̱ ji̱ duac kɛ Chief Honorable. Bɛ riet ɛnɔ. So ti ci tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä society dan. Ɛ one of the agenda mi bä ruac jɔɔdɛ kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛɛliw. Kɛ ɣöö ci nɛy tekɛ resolution rɛydɛ kɔn ɛ youth diaal kä TikTok, kä Facebook, kä Instagram, discussing the facts. Kä ɣöö ɛŋu jiäk kɛ society duŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Na la ka duackɛ kɛ ɣöö te mi jiäk mi ca lat ɛ kɛn. Ɛ jɛn cuɛ kɔn cu nöŋ wut mi thil luɔt mi cual kɛ Riɛk Macar kɛ ɣöö thilɛ kɔn luɔt. Cuɛ kɔn nöŋ wut mi thil luɔt kä society dan. Kɛ ciaŋ jiääk ɛ te kamdan kä rɔɔdan. Min canɛ gaat nyieth, canɛ kɛ ja̱a̱c, canɛ kɛ traumatize. Ti dhol nyieth cikɛ cuuc, thilɛ women say, thilɛ women ŋukä. Ɛ jɛn mi ci Kuoth kɔn jäkä Riɛk Macar kɛ 1991 kä ɣöö bɛ liɛl an bɛ ŋuɔth. Ɛ jɛn ŋuɔth liɛl ŋotdɛ ɛŋu? Kɛ tin jiäk ti canɛ lät kä rɔɔdan, ti canɛ lät kä nyiääk kɔn. Ɛ jɛn mi ka̱m kɛ kɔn wut mi thil luɔt. Mi thilɛ mac mi cuɛ nöŋ kɔn. Thilɛ war mi cuɛ nöŋ kɔn. Thilɛ wäl mi cuɛ nöŋ kɔn. Thilɛ dɔw mi cuɛ nöŋ kɔn. Thilɛ ko̱r mi cɛ wen kä wuɔɔrä kɛ diaal, kä faction kɛ diaal. Tin ci gaat nuɔ̱ɔ̱ri thuk. Ɛŋu? Mi ci kɔn wee guic kɔn kɔrɛ yɔ. Ɛ jɛn punishment ɛn, ɛ jɛn lamɛ ca lath rɛydan. Ɛ jiɛ luaac nyiee diaal tëë ca näk kɛ duec. Ni kɛ 1700. Ni kɛ 1800. Ni kɛ 1900. All the way down to 2000. Nyier diaal tëë ca näk kɛ duec. Ɛ gaat mani, ɛ gua̱nikiɛn. Ɛ jɛn ti käth ɛmɛ kä society dan kɛ jɛ mɔ. Mɛn thilɛ mi wen kɔn ɛ kä ti diaal ti lät kɔn kɛ. La kɔn ɛ wee wän kɔn duɔ̱ɔ̱r kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la riapɛ. La kɔn ɛ wee wän kɔn duɔ̱ɔ̱r la riapɛ. La kɔn ɛ wee wän kɔn ɛmɛ la riapɛ. Why ci kɔn rɔɔdan thiec kɛ jɛ? Ɛŋu mi jiäk kɛ nyin kɔn kɛ more than 400 years? Ni bɛ bä kɔn mɛr ɛŋu jiäk kɛ nyin kɔn? Ɛŋu la kɔn rɔ liak kɛ mi ci kɔn ɛ luɔ̱ŋ kɛ län ɛmɔ? Kɛ wee wut Nuɛɛri la ja̱ jiäk ruacɛ. Ay, ay, ay. Gat ma ŋɛ̈ny nɛy kɛ ŋɛ̈ny mi jiäk. Ja̱a̱ŋ mëë dan ɛ wa la gua̱ndan ɔ ka gat ma ka nɛy mi joc ɛ ja̱a̱ŋ. Lat kɔn ɛ kä thilɛ kɔn plan. Mi dee kɔn liɛl ja̱a̱n ɛ ŋɔth kɛ jɛ. Cuɛ cu jɔɔc ɛ wee ca kɔn tup bä ka̱m wut mi nyuan mi thil mi bɛ nuŋ kɔn. Ɛŋu? Ɛ jɛn kɔr duäcä. Kä wee ca society dan ca jɛ lam ɛ guaar. Ca jɛ lam ɛ gaat. From 1700 bɛ ka̱n kä 1700 all the way right now. Ɛ jɛn mi ci gɔaa kɛ society duŋ Nuäärä. Math kɛ jɛ must remain strong. Kä Naath International Radio America every day. Until some of us cäŋ canɛ bi liŋ kɔn diaal banɛ jɛ go̱rɛ banɛ jɛ liŋ. Canɛ jɛ go̱rɛ banɛ jɛ liŋ ni piny ni ro̱o̱lan. Ciɛ yɛn nyini. Choose your husband. Cɔwdu ma nhɔki kuɛ choose. Bɛ yik jɔɔc ɛ ɣöö cuarɛ kɔn nhɔk kɔn di̱t America diaal ɛ ti ti ci liɛl yɛn käny ti. Kɛ ɣöö kɔn dee nɛy kɛ män. Däk ni kɛn kɛ ciaaŋ jiääk kä kɔ. Okay? Bi liɛl a kulɛ jiɛn ɛ wä nɛy kuɛn a nyɔk. No, cuarɛ kɔ nhɔk. Mi wä guur ji̱ wä kuok a wee ji̱ wä kuok. Wä rɔɔdu kua̱r rɔɔdu. Wër gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn gɔlä. A liɛl yɛ lɔl lɔ cuc. Okay? Wun mi di̱i̱t mi jiɛn kä America, wun mi di̱i̱t mi jiɛn kä Europe, wun mi di̱i̱t mi jiɛn kä Canada, wun mi di̱i̱t mi jiɛn kä Australia. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci liɛl nyiman kuɛn ɛ wal. Däk ni ciekdɛ gaat diaal lo̱k ɛ rom liɛl yɛn. Kuɛl ɛ jiɛn wee 19 years old, and 65 years old, and 75 years old, and 54 years old. Kuɛl ci kuɛn. Kɛ wä bi muɔɔr wä te yio̱w, bi guur wä te rial. Okay? Ba guur moc rial, ba muɔɔr moc rial, ba muur moc rial. Nyi ma dɔŋ tiöödu ba guur moc rial. Lom ŋa yi nya wɛɛ ɣɔc lɔcdu. No, no, no. Cu ciöödu doŋ. Ciöödu cuɛ doŋ ci bɛ rɔn bol. Ciöödu cu jɛ doŋ. Okay? Ma thɛ jɛ mɛ a la very clear. Ɛn wä society duŋ Nuäärä ca lam. Ca lam a ŋa̱a̱ni ɛ nyier. Tëë ca näk kɛ duec from 1900, from 1800, from 1700 and 1600 as well. Amäni mi ce̱tkɛ walɛ ŋot lam ja̱ rɛydɛ. Mi luni ɣöö cu ciötdu do̱ŋ kɛ dɔlɔr mi ca wä ka̱m ji̱. Kɛ ɣöö dɔlɔr ɛmɔ nhɔk ni puɔ̱nydɛ ci nhɔk ni liɛl nyimaar. Ji̱n gat nyal a tɔt ɛmɔ mi ji̱n dɔ̱ŋ nhɔk ni ŋa̱cɛ jɛ rɛy lɔaacdɛ ɣöö ci nhɔk ni liɛl nyimaar. No, nhɔk ni my dollar. Ce̱tkɛ mɔ dhɔɔl ti mi nɔm ŋööth nhɔkɛ ni yio̱w cokär mamani. Ci liɛl yɛn nhɔk ni cokär mamani. That's the way it is. Well, canɛ nyam mi nhɔk cɔwdɛ ka̱m cɔwdɛ. Kɛ nyam mi ci cɔwdɛ nhɔk a ca kuk cɔwdɛ.